Chers amis, bonjour et bienvenue. E mau hoa here, ʻia ora na, manava, te fārereiraʻa. Bienvenue encore une fois dans notre série Impact spirituel. Māuruuru ā i te fārereiraʻa i roto i teie nei puʻe haʻapurororaʻa nō niʻa iho i te pāpūraʻa o te oraraʻa pae vārua. Avec comme thème majeur la révélation du roi glorieux. I roto i teie tumu parau, maoti rā te heheuraʻa o te hōʻē ariʻi hanahana. Aujourd'hui, I teie mahana, nous aurons comme sujet tā tātou tumu parau, Patmos, l'île de la souffrance. Patamo, te motu o te māuiui. Je vous invite à revenir dans Apocalypse chapitre 1. E tītau vau ia ʻoutou, ʻia hoʻi faʻahou mai tātou i roto i te puta ʻApotarupo i te pene 1. La première vision que Jean eut sur l'île de Patmos. ʻOia hoʻi teie ʻōrama mātāmua o tā Ioane i ʻite i niʻa iho i te motu nō Patamo. Nous lisons cela à partir du verset 9 à 11. E haʻamata tātou i te taiʻo mai te ʻīrava 9 e tae atu i te 11. Apocalypse chapitre 1, ʻApotarupo i te pene 1, versets 9 à 11. ʻĪrava 9 e tae atu i te 11. Nous lisons ensemble. E taiʻo ʻāmui tātou. Moi, Jean, ʻO vau nei ʻo Ioane, votre frère, ʻo tō ʻoutou taeaʻe, et qui ai part avec vous à la tribulation, e tei au hoʻi i te ʻati, et au royaume et à la persévérance en Jésus. I te pātireia e te faʻaʻoromaʻi o Ietu Metia ra. J'étais dans l'île appelée Patmos, I te fenua vau i parauhia ra ʻo Patamo, à cause de la parole de Dieu et du témoignage de Jésus. Nō te parau a te Atua, e nō tāʻu ra faʻaʻiteraʻa ia Ietu Metia ra. Je fus ravi en esprit au jour du Seigneur. I riro vau i te vārua i te mahana o te Fatu ra. Et j'entendus derrière moi une voix forte, E faʻaroʻo aʻera vau i muri aʻe iāʻu te hōʻē reo rahi, comme le son d'une trompette qui disait, mai te ʻoto o te pū ra i te nāʻōraʻa mai ē, Ce que tu vois, te mea tā ʻoe e hiʻo ra, écris-le dans un livre e pāpaʻi ia i roto i te hōʻē puta, et envoie-le aux sept églises, e ʻa hāpono atu i nā ʻētāretia e hitu, à Éphèse, i Efetia, à Smyrne, Temurina, à Pergame, Peretamo, à Thyatire, Tuatira, à Sardes, i Tarati, à Philadelphie i Firadelfia, et à Laodicée. E i Raotitea. Nous allons nous arrêter là pour le moment. E faʻaea riʻi noa mai na tātou hōʻē taime. Jean ʻO Ioane nous donne plus de précisions sur les circonstances dans lesquelles il a reçu ces visions. Tē hōroʻa tātara huʻahuʻa nei ʻo Ioane i te mau tumu i fānaʻo ai ʻōna i te mau ʻōrama. Il dit lui-même, J'étais dans l'île appelée Patmos. Tē nā ʻō ra tōna reo, tei niʻa hoʻi au i te motu ra ʻo tei piʻihia ʻo Patamo. Et comme nous le savons, E mai tā tātou i ʻite mai, Patmos est une île aride. ʻO Patamo ra, ʻo te hōʻē ia motu ʻōfaʻifaʻi. Elle est d'environ 16 kilomètres de long et 10 kilomètres de large. I te ʻaʻanoraʻa 16 kilometera i te roa e 10 kilometera i te ʻaʻano. Les Romains l'utilisaient conjointement avec d'autres îles environnantes, Tē faʻaʻohipa ra te mau Roma i teie mau motu e te mau motu tāpiri, comme une colonie pénitentiaire. Nō te mau tiʻa porotita o tei haʻavāhia. Les premiers auteurs chrétiens de cette époque Te mau taʻata pāpaʻi puta mātāmua o taua tau ra affirment également que les autorités romaines Tē haʻapāpū ra rātou ē teie nei mau mana faʻatere Roma avaient banni Jean à Patmos à cause de sa fidélité à la parole de Dieu. ʻOia hoʻi, ʻua hōpoi, ʻua tiahi rātou ia Ioane i Patamo nō tōna faʻaʻiteraʻa i te parau mau. Le vieil apôtre Teie nei ʻāpōsetolo a sûrement enduré toutes les difficultés de la prison romaine à Patmos. ʻUa faʻaruru ʻoia i te mau fifi atoʻa o teie nei fare tāpeʻaraʻa Roma i Patamo. Il a été traité comme un criminel, Inaha, ʻua hāmani-noa-hia ʻoia mai te hōʻē taʻata taparahi taʻata, enchaîné dans les fers, ʻo tei tāʻamuʻamuhia i roto i te ʻāuri, manquant de nourriture, ʻaita e māʻa, et forcé à faire du travail dur sous les fouets des gardes romains impitoyables. Faʻahepohia ʻoia i te mau ʻohipa paʻari i raro aʻe i te faʻaueraʻa a teie mau taʻata tīaʻi Roma. Lisons ce que l'esprit de prophétie nous dit de Patmos. Taiʻo na tātou e aha tā te vārua o te tohu e faʻahiti ra nō teie nei motu nō Patamo. Dans Conquérant Pacifique, I roto i teie nei puta Conquérant Pacifique, à la page 509. I te ʻapi 509. Nous lisons. Tē taiʻo ra tātou. Patmos, ʻO Patamo, île rocheuse et désertique, ʻo te hōʻē ïa motu i te ʻōfaʻi e ʻaita e taʻata. Située dans la mer Égée, ʻO tē ʻitehia i roto i teie nei moana Égée. Avait été choisie par le gouvernement romain ʻO tei māʻitihia e te faʻatereraʻa hau Roma. Comme lieu de déportation pour les criminels. ʻO tei faʻataʻa-ʻē-hia ei vāhi i reira e faʻautuʻahia ai, e hopoihia ai te mau taʻata taparahi taʻata. Mais aux serviteurs de Dieu, E teie rā, tāvini o te Atua. Ce lieu de détention Teie nei vāhi tāpeʻaraʻa. Inhospitalier devint la porte du ciel. Teie vāhi e ʻaita e auraʻa, riro mai nei ei ʻūputa nō te raʻi. Là, I reira. Séparé de l'agitation de la vie, Ātea ʻē i roto i te mau huehueraʻa o te oraraʻa. De l'activité des années écoulées, Ātea ʻē i roto i te mau ʻohipa o tei tupu i te Il était en communion avec Dieu, Tei roto ʻoia i te hōʻē ʻati fātataraʻa e te Atua. Avec le Christ I pīhaʻi iho i te Mesia. Et les anges. E tāna mau melahi. Et il en a reçu des instructions pour l'Église des temps futurs. E ʻua fāriʻi ʻoia i te mau faʻaueraʻa nō te mau ʻētāretia nō te tau i mua. Formidable, n'est-ce pas ? Faʻahiahia, ʻere ānei? Il est vrai E parau mau. Qu'il y a plusieurs chrétiens qui pensent que Jean E rave rahi mau teretetiano tē manaʻo nei ē ʻo Ioane. Est allé prêcher sur l'île de Patmos. ʻUa haere ʻoia e poro i te ʻevaneria i te motu nō Patamo. Tout comme un aumônier d'aujourd'hui. Mai te huru ra o te hōʻē ʻorometua i teie mahana. Et là-bas, E i reira. Il fut arrêté à cause de sa prédication. E i reira ʻoia tei tāpeʻaraʻahia nō tāna mau pororaʻa. Chers amis, E mau hoa here. Je ne suis pas d'accord avec cette interprétation. ʻAita vau e turu ra i terā huru tātararaʻa. Car plusieurs écrivains juifs E rave rahi hoʻi mau taʻata pāpaʻi ʻāti Iuta. Confirment que Jean a quitté la Palestine pour Éphèse. ʻOia, ʻo Ioane, ʻo tei vaiiho ia Paratetina, nō te haere i ʻEfetia. À cause de la répression des Romains. Nō te aha, nō te mea tē vai ra terā faʻaheporaʻa a te mau Roma. Il s'est réfugié à Éphèse. ʻUa haere ʻoia e tāpuni i ʻEfetia. Il a habité à Éphèse. ʻUa noho i ʻEfetia. Il faisait beaucoup de miracles à Éphèse. E ʻua faʻatupu e rave rahi mau temeio i ʻEfetia. Il a fait beaucoup de disciples à Éphèse. E ʻua pāpetito e feiā rahi mau pipi i ʻEfetia. Et on dit que la mère de Jésus a habité avec lui. E tē nā ʻō ra, te metua vahine o Ietu, ʻua pārahi ʻoia i te... Et là, E i reira. À Éphèse, I ʻEfetia. Il fut arrêté. E i reira ʻoia tei tāpeʻaraʻahia. Et envoyé à Patmos. E i reira tei hopoiraʻahia i Patmos. En tant que prisonnier. I niʻa i te tiʻaraʻa taʻata mau ʻāuri. C'est un fait. ʻO te hōʻē parau pāpū. Nous acceptons cela. Tē fāriʻi ra mātou i te reira. Imaginons Jean dans une telle situation. Feruri na tātou ia Ioane i roto i teie huru. Situation de souffrance. I roto i te huru ʻoto māuiui. Il a été déporté à Patmos à cause de sa fidélité à Dieu. ʻUa hopoihia ʻoia i te motu nō Patamo, nō tōna ʻāʻau parautiʻa i tōna Atua. Vous savez quoi ? ʻUa ʻite ʻoutou e aha? Le plus grand test de notre foi, Te tāmataraʻa rahi o tō tātou faʻaroʻo. Ce n'est pas de servir Dieu et d'être béni de la tête aux pieds. E ʻere noa i te tāviniraʻa i te Atua, e ʻia maniʻi mai te mau haʻamaitaʻiraʻa mai niʻa i te upoʻo e te tapuaʻe ʻāvae. Le plus grand test de notre foi, Te tāmataraʻa rahi roa o tō tātou faʻaroʻo. C'est d'être fidèle à Dieu dans la maladie, ʻIa mau pāpū tō tātou faʻaroʻo i te Atua i roto i te maʻi. Dans la souffrance. I roto i te māuiui. Le plus grand test de notre foi, Te tāmataraʻa rahi o tō tātou faʻaroʻo. C'est d'être fidèle à Dieu I te tiʻa pāpūraʻa nō te Atua. Lorsqu'il y a des problèmes dans la vie. ʻIa tupu mai te mau fifi i roto i te oraraʻa. Tout comme Jean. Mai ia Ioane. Il était à Patmos. ʻUa tiahihia ʻoia i Patamo. Dans une souffrance réelle. I roto i te hōʻē māuiui parau mau. Quel test de foi, n'est-ce pas ? E ʻere ānei te hōʻē tāmataraʻa rahi i te faʻaroʻo, e ʻere ānei? Une autre pensée. Te tahi atu ā manaʻo. Les versets que nous venons de lire Te mau ʻīrava o tā tātou i taiʻo iho nei. Sont très chargés de sens. ʻUa ʻī ia i te mau auraʻa. Jean Ioane. Était à Patmos. Tei Patamo ʻoia. Et vous savez, lorsque vous êtes sur une petite île, E ʻia ʻite mai ʻoutou, mai te mea tei niʻa ʻoutou i te hōʻē motu naʻinaʻi. Vous regardez tout autour de vous. E ʻia mātaʻitaʻi ʻoutou, ʻua haʻati ʻoutou. Qu'est-ce que vous voyez ? E aha tā ʻoutou e ʻite ra? La mer, la mer, la mer. Te miti, te miti, e te miti. Nous avons vu cela la dernière fois. ʻUa ʻite tātou i te reira i teie hepetoma i maʻiri aʻe. Voyez-vous comment Dieu rencontre les personnes là où elles sont ? E ʻua ʻite ānei ʻoutou mea nāfea te Atua i te fārereiraʻa i te mau taʻata? Te vāhi tei reira rātou. Comptez combien de fois dans le livre de l'Apocalypse. Taiʻo na e fea rahiraʻa taime i roto i te puta ʻApotarupo. La mer Te miti. Où les eaux sont mentionnées. E i reira te mau pape atoʻa i te faʻahitiraʻahia. Au moins trois fois. E toru ā taime. La voix de Jésus est comparée au bruit de grandes eaux. Te reo o Ietu ʻua faʻahōhoʻahia ia i te mau harururaʻa o te mau pape rahi. Apocalypse chapitre 1, verset 15. ʻApotarupo i te pene 1 i te ʻīrava 15. Apocalypse chapitre 14, verset 2. ʻApotarupo i te pene 14 i te ʻīrava 2. Apocalypse chapitre 19, verset 6. E te ʻApotarupo i te pene 19 i te ʻīrava 6. Vous savez, ʻUa ʻite ʻoutou. Plusieurs historiens qui ont visité Patmos Rave rahi mau taʻata pāpaʻi ʻaʻamu ʻo tei haere mātaʻitaʻi ia Patamo. Disent qu'il n'y a pas plus mélodieux son E tē nā ʻō ra rātou, ʻaita atu e ʻotoraʻa navenave o te faʻaroʻohia. Que le bruit de la mer à Patmos. ʻOia hoʻi, te haruru miti i Patamo. Il y a tellement de baies intérieures Tē vai ra te mau ʻoʻoʻa roto. Qui fait que la mer produit un son mélodieux. E ʻia haruru te miti ra ʻo te hōʻē ia ʻoto navenave o te faʻaroʻohia. Il n'est pas étonnant que Jean, Eʻita tātou e māere ʻo Ioane. Sur l'île de Patmos, I niʻa i te motu nō Patamo. Regardant la mer tout autour de lui, Mātaʻitaʻi noa ai te miti ʻāua haʻati iāna. Pour Jean, Nō Ioane. Pour lui, Nōna. Cela ressemble aux rachetés autour du trône de Dieu. Tē faʻahōhoʻa ra ʻoia i teie mau taʻata faʻaorahia ʻāua haʻati ra i te terōno o te Atua. Produisant un son merveilleux, ʻO tē faʻatupu i te hōʻē ʻoto navenave. Mélodieux comme le bruit des eaux de Patmos. Hōʻē ʻoto au maitaʻi mai teie nei miti tūpaʻi ra i te mau hiti nō Patamo. Voyez-vous, E ʻite ra ʻoutou. Ce concept, cette expression, les grandes eaux, Teie nei taʻo, teie puʻe parau, ʻoia hoʻi te haruru o te mau pape rahi. Possède tellement de points positifs. Tō roto iāna te mau taʻo, e te mau faʻanahoraʻa au maitaʻi. Dans le livre de l'Apocalypse. I roto i te puta ʻApotarupo e rave nei. Mais brusquement, Teie rā. Un changement apparaît de positif à négatif. Hōʻē tauiraʻa ʻo tē ʻitehia, mai te tauiraʻa tano haere mai i te tauiraʻa tano ʻore. Lorsque vous lisez l'Apocalypse, ʻIa taiʻo ʻoutou i te puta ʻApotarupo. Vous remarquerez que cette expression, E ʻite ʻoutou taua puʻe parau ra. Les grandes eaux, Te mau pape rarahi. S'inclinent soudainement vers le négatif. Teie rātou e tāhopu nei i niʻa i te mau ʻohipa tano ʻore. Est-ce que vous avez remarqué cela ? ʻUa ʻite ānei ʻoutou i te reira ? Voyons quelques exemples. Hiʻo na tātou i te tahi mau hiʻoraʻa. Dans Apocalypse chapitre 13, verset 1. ʻApotarupo i te pene 13 e te ʻīrava 1. Nous lisons. Teie tā tātou e taiʻo nei. Puis je vis monter de la mer une bête qui avait 10 cornes et sept têtes. ʻIte atu ra vau i te ʻaʻeraʻa mai, mai te miti ra, te hōʻē ia puaʻa, 10 tāna tara, e hitu ʻāfiʻi. Et sur ses cornes, 10 diadèmes. E i niʻa iho i taua mau tara ra, 10 ia mau hei. Et sur ses têtes, des noms de blasphème. E i niʻa i taua mau upoʻo ra, te mau iʻoa faʻahapa. Voyez-vous, chers amis, Tē ʻite ra ʻoutou e mau hoa here. Un grand changement. Hōʻē tauiraʻa rahi. De positif à négatif. Mai te hōʻē tiʻaraʻa tano haere mai i te tiʻaraʻa hape. Jean vit la première bête sortir de la mer pour persécuter le peuple de Dieu. ʻIte atu ra Ioane, teie nei puaʻa ʻo tē matara mai, mai raro mai te miti, nō te haere mai hāmani ʻino i te pupu taʻata o te Atua. Un autre texte. Te tahi ia ʻīrava nā tātou. Dans Apocalypse chapitre 17, verset 1. I roto i te ʻApotarupo i te pene 17 e te ʻīrava 1. Nous lisons ensemble. E taiʻo ʻāmui tātou. Puis, un des sept anges qui tenait les sept coupes vint. Inaha, haere mai ra te hōʻē o taua nā merahi toʻohitu i mua, e tē mau ra nā ʻāuʻa hitu ra. Et il m'adressa la parole. E ʻua parau mai ra. En disant, viens. Nā ʻō mai ra, haere mai. Je te montrerai le jugement de la grande prostituée qui est assise sur les grandes eaux. E faʻaʻite vau iā ʻoe te utuʻa a te vahine faʻaturi rahi ra, ʻo tei pārahi i niʻa iho i te pape rave rahi. Ce texte nous raconte que Babylone, Teie ʻīrava tē faʻatiʻa ra iā tātou ʻo Papuronia. La grande prostituée, Teie nei vahine rahi faʻaturi. Est assise sur les grandes eaux. Teie e pārahi nei i niʻa iho i te mau pape rahi. Voyez-vous encore une fois, Tē ʻite ra ānei tātou hōʻē ā taime. Un grand changement de positif à négatif. Hōʻē tauiraʻa rahi, mai roto mai i te mea maitaʻi, haere mai i te mea ʻino. Pour l'apôtre Jean, Nō te ʻāpōsetolo Ioane. Cette scène magnifique Teie nei hōhoʻa nehenehe mau. Est en train de perdre sa beauté. Teie ia e ʻere nei i tōna neheneheraʻa. Parce que la mer Nō te mea te miti. Et les eaux l'isolent. E te mau pape rahi, teie e faʻataʻa nei iāna. Le sépare de toutes choses. Teie e faʻataʻa nei iāna i te mau mea atoʻa. De ses frères et sœurs. I tōna mau taeaʻe, e tōna mau tuahine. Ses compagnons de service. Teie mau hoa ʻohiparaʻa tāna. Il se retrouve maintenant seul dans les souffrances. Teie ʻoia, ʻoia anaʻe i mua i te mau māuiui. Cette mer qui mène les personnes sur l'île de Patmos. Teie miti ʻo tē hōpoi ra i te mau taʻata i te motu nō Patamo. Dans l'esclavage. I roto i te faʻatītīraʻa. Dans la souffrance. I roto i te ʻoto māuiui. Qu'en est-il de vous ? E aha tō ʻoutou parau? Quelle sorte de mer qui vous entoure ? E aha te faito miti e haʻati ra ia ʻoutou? Les finances ? Te parau ānei nō te tāpura faufaʻa? La santé ? Te ea? La famille ? Te ʻutuāfare? Le message de l'Apocalypse est celui-ci. Te parau poro a te puta ʻApotarupo ʻo teie ia. Un jour, tae i te hōʻē mahana. Lorsque nous serons dans la nouvelle terre que Dieu va créer, ʻIa tae tātou i roto i te fenua ʻāpī o tā te Atua e poiete. La première chose que nous allons remarquer, tout comme Jean, te mea mātāmua tā tātou e ʻite mai ia Ioane. C'est que cette mer ne sera plus. Taua miti ra eʻita e ʻitea faʻahouhia. Cette mer qui mène les personnes dans l'esclavage, teie nei miti ʻo tē hōpoi i te taʻata i roto i te faʻatītīraʻa, dans la souffrance, i roto i te haʻamāuiui. Ne sera plus. Chers amis, e mau hoa here. Vraiment le livre de l'Apocalypse. Te parau mau teie puta o te ʻApotarupo. Quel livre, n'est-ce pas ? Auē ia puta faʻahiahia. Quel sauveur qui se présente dans ce livre. Auē ia Faʻaora teie e ʻitehia nei i roto i teie nei puta. Et donc, Jean E ʻo Ioane. était à Patmos, Tei te motu nō Patamo ʻoia. entouré par la mer. ʻA ʻua haʻatihia e te moana. Lorsque nous lisons le verset 10, ʻIa taiʻo aʻera tātou i te ʻīrava 10. il est dit ceci. Teie tei pāpaʻihia. Je fus ravi en esprit au jour du Seigneur. I ō vau, i riro vau i te vārua i te mahana o te Fatu ra. Il y a un point très particulier dans ce texte. Tē vai ra hōʻē vāhi taʻa ʻē mau i roto i teie nei ʻīrava. Cette expression, le jour du Seigneur. ʻOia hoʻi teie nei mau tāravaraʻa parau, te mahana o te Fatu. Apocalypse chapitre 1, verset 10, I roto i te ʻApotarupo i te pene 1 i te ʻīrava 10. indique clairement que l'apôtre Jean a reçu sa première vision le jour du sabbat. Tē haʻapāpū maitaʻi ra te ʻīrava, e ʻua fāriʻi ʻo Ioane i tāna ʻōrama mātāmua, le septième jour de la semaine. ʻOia hoʻi te hitu o te mahana o te hepetoma. Bien que la venue de Jésus-Christ Noa atu ā paʻi te haereraʻa mai o Ietu Metia. est également appelée le jour du Seigneur. ʻO tē parau-atoʻa-hia te mahana o te Fatu. Dans Ésaïe chapitre 13, I roto ānei i te puta Isaia i te pene 13. Dans 2 Pierre chapitre 3, verset 10. Petero 2 i te pene 3 i te ʻīrava 10. Mais le chapitre 1, verset 10, Teie rā pene 1 o te ʻīrava 10. Jean nous parle du temps Teie ʻo Ioane e paraparau nei ia tātou où il a lui-même reçu la vision de ces événements à venir. ʻO ʻoia ʻo tē fāriʻi i te mau ʻōrama nō te mau ʻohipa i mua. Et c'était le jour du sabbat. E mahana tāpati taua mahana. Le jour du Seigneur. Te mahana o te Fatu. Il n'y a aucun doute. ʻAita e feʻaʻa manaʻo. Au milieu de ses souffrances, I rōpū i tōna ra mau ʻoto māuiui. ce sabbat rempli de visions Taua tāpati ʻo tei ʻī i te ʻōrama. fut pour lui un avant-goût d'une vie meilleure. ʻUa riro ïa nōna e hōʻē ʻāminaminaraʻa o te hōʻē oraraʻa maitaʻi. Une vie sans souffrance. Hōʻē oraraʻa ʻaita e ʻoto. Que lui et les fidèles E ʻo ʻoia hoʻi e te mau taʻata faʻaroʻo atoʻa. de tous les âges O te mau tau atoʻa. recevront en partage à la seconde venue de Jésus. Rātou ʻo tei ʻōpere te parau nō tō Ietu hoʻiraʻa mai. L'esprit de prophétie nous dit ceci. Tē nā ʻō ra te vārua o te tohu i te faʻahitiraʻa. Dans Conquérant Pacifique, I roto i teie puta, Conquérant Pacifique, page 518, i te ʻapi 518. nous lisons. Tē taiʻo ra tātou. Ce fut le jour du sabbat E mahana tāpati hoʻi taua mahana. que le Seigneur de gloire apparut à l'apôtre en exil. E i reira te Fatu o te hanahana fāraʻa mai i mua i te ʻāpōsetolo. Jean observait le sabbat Tē haʻapaʻo ra ʻo Ioane i te tāpati. aussi fidèlement sur l'île de Patmos ʻOia hoʻi te haʻapaʻo maitaʻi ra i niʻa iho roa i te motu nō Patamo. que dans les villes et les villages de la Judée. E i roto hoʻi i te mau ʻoire, e te mau aroā nō Iutea. Alors qu'il y prêchait l'évangile. E i reira hoʻi tōna pororaʻa i te ʻevaneria. Il revendiquait comme siennes les précieuses promesses. Inaha tē piʻi ra ʻoia e tē vai ra teie mau parau fafau faʻahiahia. Et qui avaient été faites au sujet de ce jour. E taua mau parau ra, ʻua faʻataehia nō taua mahana ra. Nous lisons également dans le commentaire adventiste. E taiʻo atoʻa tātou i roto i teie puta tātara mahana hitu. Volume 7. I roto i te ʻapi 7. Page 955. E te ʻapi 955. Nous lisons ensemble. E taiʻo ʻāmui tātou. Le jour du sabbat que Dieu a mis à part en Éden. Te mahana tāpati ʻo tā te Atua i faʻataʻa i roto i te ʻō i Etene. Était très précieux pour Jean sur l'île solitaire. Mea faufaʻa te reira nō Ioane i niʻa iho i teie nei motu. Quel sabbat! E auē ia tāpati ē. Pour cet exilé solitaire. Nō teie nei taʻata ʻo tei tuʻuhia i te motu. Toujours précieux aux yeux de Christ. Faufaʻa rahi tō teie nei mahana i mua i te mata o Ietu. Mais maintenant, i teie nei rā. Plus que jamais exalté. I roto i te manaʻo faʻahiahia. Jamais il n'avait appris autant de choses de Jésus. E reira ʻoia i tōna haʻapiʻiraʻa e rave rahi mau ʻohipa nō niʻa iā Ietu. Jamais il n'avait entendu cette vérité exaltante. ʻAita ʻoia i faʻaroʻo atu ra i taua parau mau faʻahiahia ra. Oui. ʻOia mau. Le texte nous enseigne clairement que le jour où Jean a rencontré Jésus, Tē haʻapāpū ra te ʻīrava, e te haʻapiʻi ra, e te mahana i reira ʻo Ioane i te fārereiraʻa iā Ietu. C'était un jour du sabbat. E mahana tāpati taua mahana ra. Est-ce que cela a du sens pour vous ? E auraʻa ānei te reira nō ʻoutou ? Est-ce que cela a du sens pour nous ? E auraʻa ānei te reira nō tātou ? Est-ce que cela a du sens pour toi ? E auraʻa ānei te reira nō ʻoe ? Apprendre tant de choses sur Jésus. I te haʻapiʻiraʻa e rave rahi mau ʻohipa nō niʻa iā Ietu. Le jour du sabbat. I te mahana tāpati. Apprendre tant de choses sur le futur. I te haʻapiʻiraʻa e rave rahi mau ʻohipa nō ananahi. Le jour du sabbat. I te mahana tāpati. Est-ce que cela a du sens pour moi ? E auraʻa ānei te reira nōʻu ? Apprendre tant le jour du sabbat. I te haʻapiʻiraʻa e rave rahi mau haʻapiʻiraʻa i te mahana tāpati. Je m'adresse aux prédicateurs. Teie vau e piʻi nei i te mau taʻata poro ʻevaneri. Vous qui prêchez le jour du sabbat. ʻOutou teie e aʻo nei i te mahana tāpati. Arrêtez de raconter des histoires pour faire passer le temps. ʻA tīrē nei te faʻatiʻa noa i te ʻāʻamu, haʻapau taime. L'Église de Dieu a besoin d'être nourrie. E au te ʻĒtārētia a te Atua ʻia faʻatāmaʻahia. L'Église de Dieu a besoin de connaître les choses sur Jésus le jour du sabbat. E au te ʻĒtārētia a te Atua ʻia ʻite i te mau parau nō niʻa iā Ietu i te mahana tāpati. L'Église a besoin de connaître les choses qui prendront place dans l'avenir le jour du sabbat. E au te ʻĒtārētia ʻia ʻite i te mau ʻohipa nō ananahi i te mahana tāpati. Tout comme Jean. Mai iā Ioane. Le jour du sabbat. Te mahana tāpati. Vous savez, ʻUa ʻite ānei ʻoutou ? Le jour du sabbat Te mahana tāpati. est un signe dans lequel existe une signification eschatologique. ʻO te hōʻē teie tāpaʻo e tē vai ra i roto i te tātararaʻa ʻua fātata roa i te tae mai. Autrement dit, I te tahi manaʻo ʻē. le sabbat Te tāpati. est fortement lié ʻUa tāʻamuhia te reira. aux événements qui prendront place dans les derniers jours. I te mau ʻohipa atoʻa e tupu i te anotau hopeʻa. Est-ce que cela a du sens pour vous ? E auraʻa ānei te reira nō ʻoutou ? Jean fut transporté en esprit Inaha, ʻua ō ʻo Ioane i roto i te vārua. dans les derniers temps pour être témoin des choses qui prendront place. I roto i te anotau hopeʻa, tātou tē riro e mau ʻite nō te mau ʻohipa. Où finalement Dieu jugera le monde. I reira te Atua e haʻavā i te ao nei. Il mettra fin à l'histoire de l'humanité. I reira ʻoia e faʻahope ai i te ʻāʻamu o te taʻata nei. Et établira son royaume. I reira ʻoia e haʻamau ai i tōna ra pātireia. Oui. ʻOia mau. C'était un jour de sabbat. E mahana tāpati taua mahana ra. Sur l'île de Patmos. I niʻa i te motu nō Patamo. Relisons la suite du verset 10. E taiʻo faʻahou na tātou i te pūʻoiraʻa o te ʻīrava 10. Je fus ravi en esprit au jour du Seigneur. I riro vau i te vārua i te mahana o te Fatu. Et j'entendis derrière moi une voix forte. E faʻaroʻo atu ra vau i muri iāʻu te hōʻē reo pūai. Comme le son d'une trompette. Mai te ʻoto o te pū ra. Chers amis, E mau hoa here. nous voyons ici la beauté de ce texte. Tē ʻite ra tātou i ʻō nei te nehenehe o teie nei ʻīrava. Laissez-moi vous dire ceci. Vaiiho na ʻoutou iāʻu ʻia parau i teie. L'expérience terrible à Patmos Teie nei oraraʻa i orahia i Patamo. finit toujours par la révélation de Jésus. E faʻahope te reira nā roto i te heheuraʻa iā Ietu. Est-ce que vous me suivez ? Tē peʻe mai ra ānei ʻoutou ? Chers amis, E mau hoa here. Vous qui m'écoutez, ʻOutou ʻo tē faʻaroʻo mai ra. Lorsque tout va bien dans notre vie, ʻIa maitaʻi te mau mea atoʻa i roto i te oraraʻa. Nous avons une bonne santé. Maitaʻi te ea. Nous avons une famille heureuse. Hōʻē ʻutuāfare ʻoaʻoa. Notre compte bancaire est top. Tā tātou nei ʻāfata moni, mea maitaʻi. Vous savez, ʻUa ʻite ʻoutou? Nous oublions souvent de dire merci, merci Seigneur pour cela. E moʻe pinepinehia ia tātou i te parau ē, māuruuru te Fatu, māuruuru nō te mea. Mais lorsque nous faisons l'expérience de Patmos, ʻIa tupu ra, e ʻia ora tātou i te oraraʻa nō Patamo. L'île de la souffrance. Teie nei motu nō te ʻoto. Lorsque nous tombons au plus bas de l'échelle, ʻIa topa tātou i raro roa i te taua. Et que nous crions, Seigneur, où es-tu ? E ʻia piʻi tātou, e te Fatu ē, tō hea ʻoe? C'est une occasion pour Jésus de se révéler à toi. N'est-ce pas ? E taime teie nō Ietu i te haere mai faʻaʻite iāna iā ʻoe. N'oublions jamais cela. ʻEiaha e moʻehia ia tātou i te reira. Les souffrances à Patmos Te mau māuiuiraʻa i tupu i Patamo. Est une opportunité ʻO te hōʻē fānaʻo teie. De rencontrer Jésus-Christ. Nō te fārerei iā Ietu Metia. Je ne suis pas en train de parler de ce Jésus, le Jésus de vos parents. ʻAita e parau nei te parau nō teie nei Ietu, Ietu o tō ʻoutou mau metua. Le Jésus de vos amis, Teie Ietu o tō ʻoutou mau hoa. De votre pasteur. Ietu o tō ʻoutou ʻorometua. Je suis en train de parler de Jésus-Christ, Tē paraparau nei vau iā tātou te parau nō Ietu Metia. Mon sauveur personnel. Tōʻu Faʻaora ʻōtahi. Celui qui vient à moi. ʻO ia ʻo tē haere mai iāʻu ra. À cause de mon expérience à Patmos. Nō tōʻu oraraʻa i teie oraraʻa i Patamo. C'est mon Jésus. ʻO tōʻu Ietu teie. La souffrance Te māuiui. À Patmos. I Patamo. Aboutit toujours E faʻahopeʻa te reira. À la révélation de Jésus-Christ. I te heheuraʻa a Ietu Metia. Avant d'aller plus loin, Hou tātou haere faʻahou atu i mua. Voici une autre petite pensée. Teie te tahi manaʻo ʻē. C'est à Babylone, I Papuronia, dans la souffrance, i roto i te ʻoto māuiui, que Jésus s'est révélé à Daniel. I reira tō Ietu faʻaʻiteraʻa iāna iā Taniera. C'est grâce à cette expérience E auaʻe taua oraraʻa ra que nous avons le livre de Daniel. I tae mai ai te puta Taniera. Est-ce que vous me suivez ? Tē peʻe mai ra ānei ʻoutou? C'est à Patmos, Tei Patamo, dans la souffrance, i roto i te māuiui, que Jésus s'est révélé à Jean. I reira Ietu i te faʻaʻiteraʻa mai iāna iā Ioane. C'est grâce à cette expérience E auaʻe teie oraraʻa que nous avons ce beau livre de l'Apocalypse. E fatu ai tātou i teie nei puta nehenehe mau o te ʻApotarupo. N'est-ce pas ? E ʻere ānei? Dans le passé, I mūtaʻa iho ra, Dieu a utilisé Daniel. ʻUa faʻaʻohipa te Atua iā Taniera. Dieu a utilisé Jean. ʻUa faʻaʻohipa te Atua iā Ioane. Et la question qui se pose, E te uiraʻa ʻo tē uihia. Pourquoi Nō te aha? Moi aujourd'hui ? Nō te aha ʻo vau i teie mahana? Pourquoi suis-je sur mon île de Patmos ? Nō te aha vau e tei niʻa iho vau i tōʻu motu nō Patamo? Pourquoi suis-je dans la souffrance ? Nō te aha vau tō roto i te māuiuiraʻa? Voulez-vous une réponse ? Nā roa ānei ʻoutou i te hōʻē pāhonoraʻa? C'est parce que Dieu Nō te mea hoʻi te Atua veut t'utiliser pour être son témoin fidèle. Hinaʻaro te Atua e faʻaʻohipa iā ʻoe, ʻia riro e ʻite rau mau nōna. Tu as un témoignage à écrire. E au iā ʻoe ʻia fatu i te hōʻē parau faʻaʻite. Tu as un livre à partager avec d'autres personnes. Tē vai ra hōʻē puta tā ʻoe ʻo tē au ʻia ʻōpere i te tahi atu mau taʻata ʻē. Afin qu'ils puissent connaître Jésus-Christ. ʻIa nehenehe rātou ʻia ʻite iā Ietu Metia. Donc Jean Nō reira ʻo Ioane. était sur l'île de la souffrance. Tei niʻa ʻoia i te motu o te māuiui. L'île de Patmos. Te motu o Patamo. C'est vrai E parau mau. que nous parlons trop de ses souffrances physiques. Tē paraparau rahi nei tātou nō teie mau māuiui pae tino. Il a été maltraité. ʻOia hoʻi ʻua hāmani-noa-hia ʻoia. Il a eu faim et soif. ʻUa poʻia e ʻua poʻihā. Mais la souffrance qu'il avait Teie rā māuiui ʻo était plus mentale que physique. ʻUa rahi atu ā ia i te māuiui feruriraʻa, i te māuiui pae tino. Lisons le verset 11. Taiʻo na tātou i te ʻīrava 11. Lisons ensemble. Taiʻo ʻāmui tātou. J'entendis derrière moi une voix forte. Faʻaroʻo atu ra au i muri iāʻu i te hōʻē reo pūai. Comme le son d'une trompette qui disait. Mai te reo o te hōʻē ʻoto pū, te nāʻōraʻa ē. Ce que tu vois, Te mea ʻo tā ʻoe e ʻite ra. Écris-le dans un livre. ʻA pāpaʻi i roto i te hōʻē puta. Et envoie-le aux sept églises. E ʻa hōpoi i nā ʻētāretia toʻohitu. À Éphèse. I Efetia. À Smyrne. Temurina. À Pergame. Peretamo. À Thyatire. Tuatira. À Sardes. I Tarati. À Philadelphie. I Filadelfia. Et à Laodicée. E i Raotitea. À Patmos, I te motu nō Patamo. La mauvaise nouvelle vint vers Jean. ʻUa tae mai teie parau peʻapeʻa ia Ioane ra. Les sept églises dont il avait la charge. Teie nā ʻētāretia toʻohitu tei raro aʻe iāna te faʻatereraʻa. Les sept églises dans la province romaine d'Asie. Teie nei nā ʻētāretia toʻohitu i roto i te tuhaʻa Roma i Atia. Connue sous le nom d'Asie Mineure. I raro aʻe i teie nei iʻoa ʻo Atia Iti. Tombèrent dans l'apostasie. ʻUa topa rātou i roto i te taivara. Par manque de leadership. ʻUa topa te mau faʻanahoraʻa nō te mea ʻaita e upoʻo faʻatere. Et soudainement, des faux docteurs profitèrent de l'absence de Jean pour mener les églises dans l'apostasie. ʻUa ʻitehia mai te tahi mau taote haʻavare nō te arataʻi i te ʻētāretia i roto i te taivara. Jean, à Patmos, souffrait énormément. Ioane i Patamo, tō roto ʻoia i te māuiui rahi. Non seulement physique, ʻEiaha noa i te pae tino. Mais moral. I roto rā i te pae morale. À cause des églises dont il avait la charge. I te manaʻoraʻa i te mau ʻētāretia ʻo tāna e haʻapaʻo na. Il ne pouvait intervenir en faveur de ses frères et sœurs. ʻEita ʻoia e nehenehe e haere mai tauturu i tōna mau taeaʻe ma tuahine. Il était bloqué à Patmos. Inaha ʻua faʻaea ʻoia. Il voulait agir. Hinaʻaro ʻoia i te ʻohipa. Mais il était bloqué à Patmos. ʻUa mau rā ʻoia i Patamo. En tant que responsable d'église, Ia au i te tiʻaraʻa haʻapaʻo i te ʻētāretia. Est-ce qu'il nous arrive de souffrir pour elle ? ʻUa tae ānei te hōʻē taime e te māuiui ra tātou. Vous voulez intervenir. Hinaʻaro ʻoutou i te haere mai. Mais vous êtes seul sur l'île de Patmos en souffrance. ʻOutou anaʻe rā i niʻa iho i te motu nō Patamo i roto i te māuiui. Est-ce qu'il nous arrive de souffrir ʻUa tae ānei te tahi taime e te māuiui ra tātou. Pour les âmes qui s'éloignent de Dieu ? Māuiui nō te mau vārua taʻata e ātea ʻē ra i te Atua. Vous voulez intervenir. Hinaʻaro ʻoutou e haere mai. Mais vous êtes bloqué sur l'île de Patmos. ʻUa mau rā ʻoutou i niʻa i te motu nō Patamo. Est-ce qu'il nous arrive de souffrir ʻUa tae ānei te taime e te māuiui atoʻa ra tātou. Pour nos enfants qui s'égarent de la vérité ? Nō tā tātou mau tamariʻi ʻo tei ātea ʻē i te parau mau. Vous voulez intervenir. Hinaʻaro ʻoutou e haere mai tauturu. En tant que parents. Ia tātou te tiʻaraʻa metua. Mais vous êtes isolés sur l'île de Patmos. Tei niʻa rā ʻoutou i te motu nō Patamo. L'histoire Te ʻāʻamu. Nous dit que Jésus appela Jean. Tē nā ʻō ra te ʻāʻamu, ʻua piʻi ʻo Ietu ia Ioane. Bien sûr que Jean avait reconnu la voix de son maître. Parau mau ʻua ʻite ʻo Ioane i te reo o tōna fatu. Jésus lui dit : Ne crains point. Tē nā ʻō ra Ietu, ʻeiaha ʻoe e mataʻu. L'expression en grec est : Arrête d'avoir peur. Tē nā ʻō ra te mau tātararaʻa Hereni, ʻa tīrē na i te mehameha. Il se tourne vers lui. E teie ʻoia e fāriu ra iāna. Espérant trouver l'homme de Galilée marchant dans la poussière. Mā te ʻite atu i teie nei taʻata nō Tarirea ʻo tē haere ra i roto. Mais il trouva devant lui le Jésus-Christ glorifié. ʻUa ʻite rā ʻoia i taua Ietu Metia ra ʻo tei faʻahanahanahia. Et Jean essaie de le décrire comme il peut. E teie ʻo Ioane e ʻimi nei te mau rāveʻa nō te tātara i tōna huru. Mais les mots lui manquent. Tē iti ra rā tāna mau taʻo. Très difficile pour Jean de décrire le Christ glorifié. Fifi nō Ioane i te pāpaʻi i te parau nō te hōʻē Ietu faʻahanahanahia. Je dirais impossible. E parau vau ē ʻaita e tiʻa. C'est la raison pour laquelle Jean utilise un langage métaphorique. Te tumu ia Ioane i faʻaʻohipa ai i te hōʻē taʻo faʻahōhoʻaraʻa. Comme. Mai ia. Semblable à. Faʻahōhoʻahia ia. Frères et sœurs, E au mau taeaʻe, mau tuahine. Ainsi que vous qui nous suivez à travers les médias adventistes. ʻOutou ʻo tē peʻe mai nei teie faʻanahoraʻa a te Adventiste Mahana Hitu. Êtes-vous à Patmos aujourd'hui ? Tei Patamo ānei ʻoutou i teie mahana? Êtes-vous dans la souffrance aujourd'hui ? Tō roto ānei ʻoutou i te māuiui i teie mahana? Vous savez quoi ? ʻUa ʻite ʻoutou e aha? Jésus vous aime. ʻUa here Ietu ia ʻoutou. Il vous appelle. Tē piʻi nei ʻoia ia ʻoutou. Peu importe votre passé. Noa atu e aha te huru oraraʻa tā ʻoutou i ora mai. Il vous regarde à la lumière de l'éternité. Teie ʻoia e hiʻo nei ia ʻoutou i te māramarama o te tau mure ʻore. Il connaît vos souffrances. ʻUa ʻite ʻoia i tā ʻoutou ra mau māuiuiraʻa. Il vous aime. ʻUa here ʻoia ia ʻoutou. Il vous appelle. Tē piʻi nei ʻoia ia ʻoutou. Il t'appelle. Tē piʻi nei ʻoia ia ʻoe. Que Dieu vous bénisse. ʻIa haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoutou.